history, the structuring of civilization has meant that any human collective held the potential of being a nest for disease. Transmission of many viruses occurs by direct contact or any indirect transmission through the environment. The role of these environments as intermediaries or as reservoirs in virus transmission has been most clearly proven in recent times. The proof lies in the fact that the faster and more efficiently people travel, the more thoroughly the virus spreads and adapts to new environments to the point of becoming a global pandemic. The more we learn about ancient pandemics, the more information that is assembled to help us to better predict pandemics of the future. When the time comes for the world to establish new settings in which some form of balance is accomplished, we must be prepared to adapt to new ways. Holistic healing. The year 1820, which coincided with the Second Reign, was one of the darkest periods in the Ratanakosin timeline. Cholera had fallen upon the region, and it was estimated that in Bangkok alone, there were 100,000 deaths out of a total of 500,000 Bangkok residents. The plague of that particular year only lasted in the locality for a few months, but the cholera epidemic was to return to Bangkok repeatedly over the eras that followed, due to inadequate provisions of safe water and sanitation, which would have otherwise been critical to prevent and control the transmission of cholera and other waterborne diseases. Then in 1835, Dan Beach Bradley, an American Protestant missionary, arrived in Siam from Boston at the age of 31. According to one of Bradley's diary entries dated October 4, 1838, there were attempts to inoculate cows with smallpox from humans. The success of the inoculation campaign came about after 5 years of experimenting with using cow pus as vaccinations. No royal objections were made in the conducting of the experiments, and the king instructed royal physicians to learn the practice of inoculation from missionaries. มีครั้งหนึ่งพอระบาดก็เลยจำใจต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าปลูกทรพิษก็คือไปสะกิดเอาหนองที่คนที่เป็นแล้วก็มาปลูกลงไปในคนในคนที่เป็นที่เราจะป้องกันเขาอะนะก็แต่วิธีนี้บางทีก็อันตรายเพราะปลูกแล้วบางทีจะมีคนที่ตายก็มีหรือว่าคนที่ปลูกไปแล้วเป็นเยอะเลยฝีนี่ขึ้นเยอะก็มีจนตายก็มีนะก็แต่ว่าเมื่อจำเป็นก็ต้องทำตอนนั้นยังอยู่ในสมัยรัชกาลที่3ท่านก็มีการให้โคนะให้เอาวัวมาให้บอกว่าลองเอาไปทำให้มันทำแบบในวัวเนี่ยให้เขาเกิดเป็นฝีที่วัวแล้วก็ค่อยเอาหนองจากวัวเนี่ยมา Apart from teaching modern medicine to the physicians of the Siamese royal court, Bradley also wrote the treatise on smallpox vaccination, which he then gifted to King Rama III. The treatise was published in the Bangkok Recorder, which helped to inform the Thai public about smallpox. In the time that followed, great progress was made in the area of vaccine production.
ส่วนอหิวาสมัยก่อนก็มีเป็นระยะนะแล้วหมอบัลเลนี่เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบดูอุณหภูมิดูจำนวนฝนแล้วก็รู้เลยว่าไอวาเนี่ยมันระบาดมันจะมามากเอาหน้าที่มันหน้าแรงหน้ามันแรงแล้วก็แสดงว่าหน้าแรงนี่คนอาจจะไปกินน้ำที่ได้เนี่ยมันจะไม่สะอาดแล้วก็พอไอวาก็จะหายไปช่วงที่ฝนตกเยอะ The accomplishments of Bradley and the missionaries of the time opened the way for Western medicine to take incremental steps into becoming an important part of Thai society. Traditional Thai medicine came to be developed into new branches designed for more specific forms of treatment. Trends began in the extraction of the essences of medicinal plants that have come to contribute significantly to both the indigenous and modern systems of medicine. The raw materials used in traditional medicine grow very well in Thailand's hot and humid climate. The end of the 18th century saw the growing use of medical cannabis in Western countries, and cannabis was commonly available in pharmacies. Then in 1961, the Single Convention on Narcotic Drugs as an international treaty prohibited production and supply of specific drugs, including cannabis. In the times that followed, some countries, including Thailand, issued permits for the return of medical cannabis. The Thai Ministry of Public Health has clarified the amendment to the Narcotics Act. The Narcotics Control Committee has come to a consensus to partially remove cannabis and hemp plants from the Schedule 5 list of narcotic substances. This means that the parts of the plant containing less than 0.2% of THC will no longer be considered narcotic substances, but this doesn't include shoots and flowers, which may have a higher THC content. Besides the use of cannabis in the medical industry, cannabis liberalization also applies to members of the public, but with certain restrictions, because Thai law still doesn't permit individuals to freely cultivate cannabis. ใช่มีทุกวันไม่มี โปรเฟสเซอร์ที่อิสราเอลเขาก็ศึกษาพบว่าเฮ้ยทำไมแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันเขาก็บอกว่าในระบบร่างกายเรามีระบบกัญชาอยู่นะคะซึ่งระบบนี้มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารพูดกันรู้เรื่องมีชีวิตชีวากระฉับกระเฉงนะคะแต่ในบางคนเนี่ยที่พร่องไปเนี่ยนะคะตัวนี้มันสามารถที่จะปรับให้กลับขึ้นมาสู่ปกตินะคะด้วยการใช้ไอสารแคนาบินอยด์เนี่ยก็ได้หรือว่าอาจจะใช้เรื่องการออกกำลังกายอย่างอื่นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอมันพร่องมากๆเนี่ยแล้วแต่ละคนถึงแม้เป็นโรคเดียวกันมีความพร่องต่างกันเนี่ยการเติมสารกัญชาเนี่ยมันจึงใช้ขนาดที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นในหลักการการรักษากัญชาเนี่ยนะคะเราก็ต้องในต่างประเทศเนี่ยในไกด์ไลน์เขาเขียนไว้เลยว่า start low go slow คือเริ่มต่ำๆแล้วก็ไปอย่างช้าๆPakakrong Kwang Kao, who was a pharmacist specializing in medicinal herbs at Chao Phraya Apai Phuket Hospital, tells us that ever since cannabis liberalization, the hospital has been conducting cannabis research. During this process, resin from the cannabis plant collected and compressed into sticks and blocks called hashish has been obtained from the Department of Medical Sciences. Cannabis resin is the sap-like plant byproduct considered the most valuable part of the plant. เราก็เก็บข้อมูลเป็นระบบค่ะปัจจุบันเราก็ได้ข้อมูลในบางโรคนะเช่นเรื่องโรคมะเร็งว่ามันไม่ได้ช่วยรักษามะเร็งนะคือผู้ป่วยก็ยังเสียชีวิตไปแต่ว่ามันช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตถ้ากัญชาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไปรักษาในโรคที่ผู้ป่วยแบบไม่ได้มีความซับซ้อนมากแล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพที่เจอบ่อยๆเช่นนอนไม่หลับนะคะปวดเรื้อรังนะคะแล้วก็ปวดศีรษะไมเกรนนะคะกินข้าวไม่ได้เบื่ออาหารพวกนี้ค่ะอั
อันนี้จะเป็นอาการหลักๆของโรคที่สามารถใช้ยาทางกัญชาทางการแพทย์แผนไทย There are many uses that can be generated from the appropriate concentrations of cannabis. Whether it's the leaves or the flowers, different parts of the cannabis plant offer their own respective properties depending on the purpose. Jalpreya Apai Pubet Hospital has been using the leaves in cooking. The quantity of cannabis leaves used for each dish depends on the requirements of the condition being treated, as well as the state of health of the patient. The dishes offered at the hospital present the aroma and other culinary properties of cannabis in dishes such as green curry, stir-fried basil, tom yum soup, and chicken rice crackers. There is also the fresh cannabis juice that we see here. ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยไม่ได้กินกัญชาในปริมาณที่เยอะแต่กินเพื่อที่จะไปปรับสมดุลของพลังงานหรือว่าเลือดลมภายในร่างกายนะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะผสมกับเครื่องเทศเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเมนูที่เราดีไซน์ใหม่ในเฟส 2เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เข้ากับเครื่องเทศทั้งสิ้นบางตำรับอย่างของคุณหญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์เนี่ยนะคะท่านก็บอกเลยว่าเอาใบกัญชาเนี่ยโขลกกับเครื่องแกงเลยนะซึ่งอันนี้เขาบอกว่าที่โขลกเนี่ยเพื่อให้ตัวกัญชามันเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องแกงเพื่อจะช่วยกินเข้าไปแล้วช่วยปรับลมได้ดีเราจะทราบกันดีค่ะว่าอาหารไทยเนี่ยที่มีพวกเครื่องเขาเรียกว่าอะไรโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์พวกเนี้ยเรามักจะใส่เครื่องเทศเพื่อให้มันช่วยย่อยอะไรพวกนี้ด้วยนะคะกัญชาก็จะเช่นเดียวกันนะคะเขาก็จะผสมไปกับพวกเครื่องเทศเหล่านี้หรือบางทีมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งแบบทำให้สลบคือแบบผัดเนื้ออะไรจนสุกแล้วค่อยใส่ใบกัญชาลงไปแค่สลบก็ยกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะไอ้พวกเหล่านี้ในเฟส 2เนี่ยเราเน้นไปกับเครื่องเทศทั้งหมดแม้กระทั่งน้ำเนี่ยเราก็มีเครื่องเทศอยู่ในเป็นส่วนผสมนะคะ On one hand, there are drug experiments in the laboratory, followed by certification. On the other hand, there are medicines approved by folk knowledge passed down through the generations. As the oldest form of healthcare in the world, traditional medicine is used in the prevention and treatment of physical and mental illnesses, as well as for maintaining balance within the body. In view of the progress of medicine, it has gotten to a stage where herbal drugs also need to fulfill international requirements on quality and safety. In many rural areas all over Thailand, medicinal plants are still relied upon for natural healing. Many locals still rely upon the advice of Dr. Soy, because this 80-year-old folk medical practitioner has been healing people since the age of 17. In order to improve his knowledge, Dr. Soy traveled to Yunnan, China, to seek opportunities in expanding the scope of his skills. He then returned to his birthplace in the Khon Phanom province to carry out his work of healing. ศึกษาจริงๆก็ตอนที่เรียนการทหารจบไปเรียนอยู่ยูนานเนี่ยแต่หารู้สมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่าอยากเรียนแบบที่ว่าจีนเขาใส่ต้นไม้อะไรเหล้าใส่อะไรนะอยากรู้จักเปรียบเทียบใส่กันได้มาจากจีนได้ไหมหรือไปเอาอยู่ที่จีนมาไปดูแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะจีนมันเป็นเมืองหนาวใช่ไหมเขาต้องใส่ยาร้อนเช่นแบบพวกเห็ดหินจือพวกกระเทียมพวกมันเนี่ยเขาใส่ไปพวกนี้พวกโสมเกาหลีโสมมันเนี่ยเพราะเขาเป็นเมืองหนาวบัดนี้เราไปใส่ยาร้อนมันใส่ได้ไม่ได้แต่ไม่ใส่เมืองเรานี่มันใส่ไม่ได้พอเราเป็นเมืองร้อนมาใส่มันก็ไปกันใหญ่นอกจากยาเย็นเช่นยาเย็นกับพวกยานางพวกนี้มันใส่ไปได้ยาเย็นนี่ก็มีพวกนี่แล้วนี่พวกยานางนี่พวกห้ากอกไม้ต่างๆนี่ห้ากอกมากอกส้มนี่เอารากมันต้นเล็กๆมันเป็นรากอ่อนๆนะอันนั้นก็ยาเย็นมันมีหลายอย่างเลยหรอกพวกลิ้นทะเลพวกนี้ก็เป็นยาเย็นตัวที่ประจนมีวิธีบอกไหมคะว่ามันมีอยู่เพราะอันนี้ลำไส้อันนี้ตับไตไส้พุงอันนี้ก็หัวใจแค่นั้น
จับนิ้วก้อยนี่ก็มดลูกจับปมมือนี่ก็ต้มลูกหมากพอมดลูกมันอยู่สองข้างเห็นไหมเราก็จับสองข้างต้มลูกหมากมันอยู่สองข้างเราก็จับสองข้างก็มะเร็งก็บ่อยนะมันเอาหัวปูกหัวร่นมาเลยลูกมากันลงรถไม่ได้ก็มีนี่บ่อนนี้ผมเอาไว้ให้บ่อนถอยรถจอดถอยรถลงมานี่ก็จอดไปตรวจอยู่หั่นแล้วก็จัดยาแล้วเขากลับนะผมก็บอกเขาอยู่มันบ่แม่นอนามัยแล้วก็บ่แม่นโรงพยาบาลผมน่ะแม่นเป็นหมอแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านฉะนั้นแหละไม่ที่อยู่ไม่มีใครจะทำให้อยู่ให้กินนอกจากที่คนป่วยว่าอยากมานอนอยู่นี่นะ Healing with medicinal plants is made possible through the naturally occurring properties unique to each plant species. Traditional healers crush the different fresh parts of plants and apply them according to the requirements, the result being the restoration of balance within bodily functions. If one is to say that a certain herbal medicine is used to heal a specific illness, there will be people who believe it and those who don't believe it. But a commonly held principle is that food has direct consequences upon health. So if we learn to incorporate the properties of medicinal plants into our nutrition, we will surely experience the health benefits. Late in the morning, Dr. Soy goes into the woods near his house to collect medicinal plants. He walks into the grove with bare feet, which allows him to have skin contact with the soil and the grass. This is how he can feel nature's temperature over the course of the day. Dr. Soy's skin and body are excellent assessments of temperature, allowing him to sense which species of medicinal plant to collect at what time of day.มันป่าทั่วไปมีทั่วไปอยู่นั่นนี่ก็มีทุกอย่างอยู่นี่ก็ดอนนี่ก็มีแล้วเรารู้จักต้นไม้มีหมดนั่นแหละเพราะไม้ทุกชนิดมันเป็นยาแต่ไม่ใช่ว่าไม้มันไม่เป็นยาแต่แล้วแต่คนใช้หญ้าเหี่ยวหมอกเหี่ยวหมูหัวยีเอื้องพวกนี้เป็นยาทั้งหมดเนี่ยหัวเอื้องมันเป็นยาอะไรยาระบายเยี่ยวคนที่เงี้ยวบ่ออกใส่หัวยีเอื้องห้างยาฆ่าหญ้าเหี่ยวหมูโคยตาลพวกนี้แกนมักสลีมันก็ยังเป็นเอิ้นแกนข้าวโพดภาษาไทยเนี่ยบ้านผมเอิ้นมักสลีเอาแกนแห้งมันมาต้มกินก็เป็นยาระบายเยี่ยวอันนี้ก็ตองทงแก้อะไรคะพวกมะเร็งอันนี้ก็ยาระบายนี่การเยียวยาเขาเรียกว่าอะไรอะคะพอเต้าให้พอเก็บสมุนไพรไปได้แล้วเรากลับบ้านไปเอาไปทำอะไรต่อคะไปสับสิสับแล้วก็ตากแห้งเนี่ยบ้างตากแห้งแล้วก็ใส่ถุงผสมอันนั่นแก้อันนั่นแก้นั่นเขาผสมแต่ละอันจะเหมือนลูกไปดูในห้องอันนั้นเขาผสมหมดแล้วแต่ตัวยาไม่เหมือนกันตัวใดเป็นหลักตัวใดเป็นรองเส้นว่าพวกมะเร็งลำไส้เนี่ยตัวหลักของมันขมิ้นเครือนั่นแหละ Once the medicinal plants are chopped and sun-dried, they are stored in bags and placed according to the condition each respective medicinal plant is meant to heal. The hakfarang is mainly used for uterine treatment. Medicinal plants from the north, such as the pongpa, are used to treat coughing and anything to do with the lungs. Dr. Soy even has medicinal plants that can treat the wear and tear of knee joints. แบบมันปวดหน้าอกตีขึ้นหัวมันจะมึนแล้วก็ปวดบั้นเอวข้อเข่าเสื่อมเขาบอกข้อเข่าเสื่อมไปหาหมอก็บอกข้อเข่าเสื่อมกินยาก็ไม่หาย
กินโอ้ยมันหลายปีแล้วก็ยัง เป็นมานานแล้วใช่ไหมคะ ครับเป็นมานานประมาณ10 ปีเลยหมอเขาว่าหมอไหนดีก็ไปหาหมอบอกยาก็เป็นหมอยาหมออะไรพวกมาหมอสมุนไพรครั้งแรกนะแล้วเขากินแล้วเขาบอกว่ามันทุเลาก็เลยมากับเขามาแล้วเขาก็ว่าหมอมันดีหมอมันดีพวกสมุนไพรมาต้มกินแล้วก็ทุเลาไปล่ะแต่จะมาลองดูจะทุเลาหรือเปล่านะ แล้วตลอด10 ปีที่เป็นมาเนี่ยค่ะไปหาหมอที่ไหนมาแล้วบ้าง ไปโรงพยาบาลนาเกแล้วก็เข้าวบ่อยแล้วก็สกลหมอคิดไทยที่ทางพวกหมอคลินิกโรงพยาบาลใหญ่เขาเข้าไปนครนาเกนะเขาก็ว่าอย่างเดียวเขาเข้าเสื่อมผ่าตัดของเขาโอ้ยผ่าเขาแล้วไปไม่ได้แล้ว เราเคยมารักษาที่นี่ไหม มาค่ะ แกก็เอายาไปให้ต้ม เอาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแกก็เอายาให้ไปต้มกินก็ดี รักษาอะไรบ้างคะที่เวลาเรามาเรามีอาการยังไงบ้าง ปวดแข้งปวดขาเท่านั้นแหละค่ะ2 อย่าง พอได้กินยาต้มแล้วเป็นไงบ้างคะ รู้สึกดี หายเลยไหม เดี๋ยวนี้ไม่เจ็บ อ๋อกินมานานเท่าไหร่ละ ไม่นานแกเอาให้หม้อ2 หม้อแล้วก็ดีไปเลยค่ะ ก็มาทำบ้านใกล้กันเนาะลุงเจ็บเข่าก็เอายาจัดยาให้ Although Dr. Soy cannot write, his prescription is essentially his own knowledge database that doesn't fade with time. His son and daughter have kept records and sent them to the Ministry of Health to be kept as part of the National Medical Archives. During a time when we as a collective of humanity continue to worry about the pandemic's direction, learning from the world history of pandemics may lead to the reward of minimizing risk for ourselves. Relying upon or waiting for effective vaccines may end up not being as effective as simply looking after our own nutrition, exercising, and observing high standards of hygiene in our daily lives. In fact, the application of these basic principles may be the best medicine, and perhaps even better than any potential vaccine.